different certificates of recognition, MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasoreco 2. Kasoreco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasoreco 2. Kasoreco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasoreco 2 para maaksyonan asin dai magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasoreco 2. Kasoreco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasoreco 2. Kasoreco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasoreco 2. Kasoreco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag nin boradol harani sa linya o kawad nin kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasoreco 2. Kasoreco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitaran na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasoreco 2. Kasoreco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasoreco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasoreco 2, one must undergo first a pre-membership seminar.
who are required to undergo the pre-membership seminar. Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casureco 2, serving better for you. Casureco 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, pili yun si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagrumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Casureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as in hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Casureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. As in man ang man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente nin huli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinakban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Casureco 2 tipid tips.
I-off ang mga ilaw kung inidaimang kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Next electric cooperative is Kasureco 2. Kasureco 2 is the recipient of the Golden Daguitaw Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance. The best in collection efficiency and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Kasureco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award Platinum Seller Award. and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award Occupational Safety and Health Excellence Award and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo ng kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips.
Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ning power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ning kasulong. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as in hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Sa itong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators, transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP, distribution cost na sinisingil kang sa itong electric utility aro kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man iriba-ibang bayadon sa gobyerno.
Araw kaini ang singil sa kuryente. Sain napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli ta iyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ning presyo ning coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niya to sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan as in maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo as in di maglobo ang bayadan sa kuryente as in mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, as in maiwasan din na mag-overheat as in magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Next electric cooperative is Kasureco 2. Kasureco 2 is the recipient of the Golden Daguitav Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction, the electric cooperative with fully liquidated subsidy fund, the EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Kasureco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award Platinum Seller Award. and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award Occupational Safety and Health Excellence Award and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin da magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente.
Ay pagirumdom na ini. Biyernes, November 10, 2023. Ini po ang sa indong lingkod. Ako po si Radyoman Manny Basa. Lalo teknikal niya si Radyoman Ray Gomez. Ora tiyan na apudan ang gabos na kandidato kan Kasureco 2. Lalo na po si Director June Cornelio. And syempre sa lado kang Kasureco 2 niya po ang sa tuyenta kapag taram ang Public Information Officer si Sir Renner Pupa Bukay. Sir, good morning. Good morning, Radyoman Manny. Sa kabus po na nag-aantabay ngayon na pagkaaga. Welcome po sa programang ang Satong Kooperatiba sa radyo. Magiribalan kita sa laog ng sarong oras, mapag-urulayan po ang mananungod sa kalakawan kang sa tuyang kooperatiba. Bako lang ngayon na si Manang ini. Ano? Ang pinaka-importante ngayon na si Manang ini, si mangyayari pong special district election sa papaabuto na Sabado. Sa aga po yan. Kaya si mga member consumer owners sa tuyang kooperatiba na yaon po sa Naga North District, Magarao District, and Bombon District. Yan, magantabay po kita. Dahil ining pagkakataon pong ini, kumbaga, mas mabibistutang maray ang sa tuyang mga kandidato. Hindi sa tulong distrito pong ini. Yan, at yan, may mga kandidato po kitang mga kaibanan and maswerte kita dahil ngunyan hindi may kataid na akong duwa and at yan may itatry pa kitang aapudan. And kaibaan taman at yan ang satuyang chairman kang screening committee kang Kasureco 2. Yan, mananungod po idi sa special district election. Okay. Pero Sige, excited ang sa to yung mga member consumers na mabisto sinda. Sige, go ahead Tabi sa imong mga panginot na mga pataratara para po sa to yung mga parada. Opo. Yan. Pero bago po yan, siguro magkakaigo muna kita ng pagirumdum duman sa to yung mga member consumer owners dahil tapos na po si pagbasa kan sa tuyang mga metro. Gusto sabihin po kayan, ang Kasureco to po naghahalat na naman kita kaya itong sa indo pong bayad duman sa mga nakonsumo ng kuryente. Bako lang kang nakaaging bulan na October, lalong-lalo na po si may mga arrears dahil ang pinakahabo po and makulog sa buot ng sa tuyang kooperatiba ini mga sa tuyang mga paraputol ang magputol ng consumer, magputol ng kuryente. Kaya sana dahil na kita maghalat naputulan pa kung may pagkakautang po kita, lalong-lalo na po si nagkakapira ng bulan, ikaminar kita na magbayad na po nakulon paagi para makapagbayad bukas po ang sa tuyang mga collection offices ngunyan aldaw na ini halat ni po kamo from 8 AM so bago nagbuka kita as early as 8 AM o before 8 AM bukas na po ang mga collection offices matapos po yan hanggang alas 4 ang sa tuyang pagkolekta. And Saturday yan, bukas man kita half day from 8 AM to 12 noon. Yan, ang sunod na naman na abangan, madali na po ang oras. Maluwas na naman po sa tuyang bagong power rates by next week. Kaya abangan po nindo yan. Si mga naghaharapot na kung ma-increase o dahil madagdag o magpapadagos ining hababang taripa sa kuryente. Yan ang abangan by next week. Siguro maipoposta man yan ng amay-amay sa tuyang Kasureco to Facebook page and ang sa tong Kooperatiba Facebook page. Yan, siguro Tabi Radyoman Manny, kung mayo ka naman dyan ibang idadagdag pa, naghahabol kita ng oras, talimitado ang sa tuyang oras ngunyan. Makakaibalan ta po ngunyan ang chairman kang screening committee si Ma'am Joanne Sabanal para ihatod sa tuya si esin basahon niya itong mga list kang qualified candidates idi sa tulong distrito po ining Naga North District, Magarao and Bombon District. Okay, good morning Ma'am Joanne Sabanal. Ma'am, live po kita sa tuyang programa. Good morning, Manny, and sa mga nag-aantabay sa radyo ngunya na aga. So bilang chairman po kang screening committee, kaibahan ko po ang engineering manager, Engineer Cruz, saka ang finance manager, si Celeste Werno. Nagpaluwas po kami kang official qualified candidates para sa tulong distrito, Naga North, Bombon, Magarao, kang November 4.
So para sa impormasyon po, sa Naga North po, District 2, ang nag-qualify po yung si Director Angelino A. Cornelio Jr. sa Casimero L. Flores Jr. saka Melba O. Pupanes. Sa District 7 po, sa Magaraw, saro lang po ang nagkandidato si Director Raymond Hermiti Odiada, and then sa District 8 po sa Bumbon, si Mr. Oscar C. Borja and Emmanuel S. Magpantay. So, kung anong ko po ang pagkakataon na imbitaran ko po ang gabos na miyembro konsumidores na magboto po sa aga, Sabado, November 11, 2023, magpuon pong alas 8 hanggang alas 3 sa distrito po kang Naga North, Bumbon, and Magaraw. So, igwa po kitang mga voting center dyan. Halimbawa po, araw sa Naga North, tulo po ang eskwelahan dyan. Santa Cruz Elementary School, sa Kamhay po, and then sa Pacol Elementary School. Pero ang mga presinto po, 9 na presinto. May mga allocated pong mga barangay. Ano po? So, sa Magaraw po, sana po ang voting center sa Magaraw Central School, tapos 4 po ang presinto. While sa Bumbon po, sana Bumbon Central School, tapos ang presinto po 4. So yan po. Siguro kung anong ko po ang oportunidad na ipabisto na. Iyo po. Go ahead, Tabi, Ma'am Joanne. Taan oras na pati limitado. Sige po. So yan po, digdingon yan sa Naga North po, si Director Angelino A. Cornelio Jr. Yan, Diyos Marina. And then po, si Casimiro L. Flores Jr. kang Naga North. And, okay, tayo na lang tayo. Iyo. Pero napapansin ko, di nagrarayuan ng samoy yung mga buhok yan induan. Sa tuyang mga buhok. Gano'n nangyari. Ayo, magmani. Sis nahiling tanan si Sendang appearance. Live po kita ko niyan sa DWNX, Facebook page, sa tong Kooperatiba Facebook page, sa YouTube kang IMJ Interactive, and Kasureco to Facebook page. Yan. Advice ta sa mga parantabay, Tabi, kasama ng Renner. Hilingon na maray ang satuyang kandidato. Ta pagkakataon tayo ni para sa hilingon na sindangugon ang satuyang mga kandidato. Yan, siguro inutunta mo na si Director June Cornelio. Yan, kung may gusto man siyang ipaabot sa mga konsumidores po kang Naga North District, Director June. Good morning. Na aldaw po sa gabos na nag-aram ko kadakol pong nagdadangog muna na si naghihiling dyan nga ni sa luas kang opisina, naruyaon dyan si Engineer Cruz, nahiling ko na Ma'am Joanne saka si Ma'am Celeste. So dikit lang pong oras kasi kadakol po kami. So ako nagpapasalamat. Ang sarong kandidato kaya pag na-qualify ka is garo ka naman lang ng gana. Kasi bako pong gabos na nagpa-file ng kandidatura nakaka-qualify. So ako lang salamat sa grupo ni Ma'am Joanne na na-qualify ako. And kung anong ko na po ang pagkakataon na ini, ako po nagpapasalamat sa grupo ko na halos nag-iikot, naghahanap ng mga amigo, naghahanap ng mga kabisto na nganing madagdagan pa ang sakuyang mga kabisto sa Naga North. Ang sakuya pong naginibuhan na pinakadakula na sakuyang Daimalingawan, pagtukaw ko lang kang 2017 August garo ito, ininot ko po ang makabayad ang yaon po sa Carolina, Pacol, Panikwason sa Malarayat Rural Bank. At di 6 month kan sa kuyang pakatukaw, tulos-tulos pong naaprobaran niyang kang board,
And sa Kudngunyan, diyan po sinda nagbabayad, kaya nakakatipid po sinda na dahil na magpamasahe pa si Ringdigdi. So dakula nindang pasalamat pag nagdadyan nga niya ako, dahil pa halos ang iba dahil ko biristo. Sabi, Sir John, salamat po. Salamat. And lalo pumutok po ining sarong magayono na proyekto kang Kasureko. Dahil ko man ini sinusulo. Bilang direktor po kang North, ini pong 20 MBA kang San Felipe. Nagdagdag po ini sa kusog ng kuryente na itinatao kang Kasureko. Yan po sa San Felipe yan. Nasa ko po kaya ang Deca North. And yan po ang nakahanda. Pasiting po sa Upper Barangay. Lalo na ngunyan, igwa kita ning ikuson na proyekto kang Naga City. May sobra kitang mga allocated power supply na yaon po dyan. And dahil ko na po ining gayo palawigon ta kung maubos ang oras, ako po minaimbitar sa mga konsumidores. Mag-amay po kita. Magdara po ning ID. Kadakol pong nangyaring eleksyon na dahil nakabuto kasi dahil dara ang ID. Ito pong nawara na ang Kasureko ID, pwedeng darahon ninda any ID. Any ID. Pero mas maray dara po ang resibo ta madali pong makuha ang pangaran nindo. And sa pagsurat nindo, di po malingawan duman sa mga amigo ko. Lalo na yan sa lugar ko. Ako dahil na magparaminsyon, ning haralawig, isurat lang sa sendong balota. Si John Cornelio, na igong puso magserbi sa sendo. Salamat po. Yan. Mabalusman, Director John Cornelio. Tabi, kasamang Rener, kamo dyan ang ma-divide kan oras. May baser ka dyan. So, ito po ang sample kay Director John Cornelio. Pag pinabisto kita, tama, tabi, kasamang Rener, pag pinabisto po ang kandidato, dire-diretso na ang sayang pabisto as in mga pahayag sa publiko. Go ahead. Okay, yan tabi Radyoman man, nadangong ta ang incumbent director ng Naga North District, si Director John Cornelio. At yan, babalikan ta si Director John dahil may nakaprepara naman kitang kadikit lang na hapot. Actually, bako lang sa iya, sa Gabos, na kandidato mo niyan, na mangyayaring eleksyon di sa tunong distrito po kan sa Tuyang Kooperatiba. Yan, ang sunod ta si Sir na Sir Casimiro Flores, nagkakandidato man bilang direktor ng Naga North District. Okay. Diyos maray na aga po sa Tuyang Gabos. Ako po si Casimiro Flores Jr. Ang experience ko po ay 19 years sa National Power Corporation. Naikot ko na po ang Luzon, Visayas, Mindanao. May mga programa po ang National Power Corporation na pwedeng i-adapt sa Kasureko. Number 1 po, to limit the brownout or blackout. Alam ko po, nag-upgrade na po ang Kasureko na substation sa San Felipe. Yun pong mga substation na po yan, or Feather 1, Feather 2, Feather 3, pwede po kitang mag-interconnection to limit the brownout. And number 2 po, magkagawa po ng ultimate metering. Ang ultimate metering po, yun yung pag nagbakal ka sa any source of power, ang pagluwas po kayan, may mga metro rin. Tano po may metro ang bawat feeder and meron tayong mother unit metering. Para po maaraman ta, kang Kasureko, kung saan na lugar ang mayroong defect or mayroong nag-shutdown. Maaraman to po yan kung ma-install man po ang Kasureko ng SCADA. Yan po yung SCADA po yan na ginagamit kang Transco na nung panahon ay napukor po. So yan po yung pwede kong ma-impart na knowledge sa Kasureko para yung malimitan po ang mga brownout. Kasi split second na brownout tayo pero mayroon tayong switching sa systems operation. Iyan po muna. Salamat. Okay, mabalos po. Tabi, Senyor Casimero. Okay, mabalos kay Sir na Flores.
Yan. More than technical ang experience ni Sir na Casimiro Flores. Siguro inutong ko na si Sir na Flores, manunungod po sa satuyang kahaputan. Actually, inibase po sa sakuyang eksperyensya na nagkakapirang taon na pagkaput ko po and sa posisyon pong Public Information Officer. Pero pong naihapot sa sakuya, ano po ang kampanya kang Kasureco 2, manunungod po igdi sa pagpapababa kang systems loss and pagpalangkaw kang sa tuyang connection efficiency. Yan, siguro yan ang maihapot ko kung ano si programa kang kaibatang ngunyan na direktor, yung duwatang kaibang direktor na naglalaban ngunyan igdi sa Naga North District, kung ano si programa ninda sa pagpapababa kang systems loss and pagpapalangkaw kang sa tuyang connection efficiency para makatabang sa satuyang mga sa satuyang kooperatiba and syempre ang ma-benefit man po kaini ang satuyang mga member consumer owners. Dahil po sa experience ko sa National Power Corporation for 19 years, yun po yung gusto kong i-adapt kung sakali dito sa Kasureco. Yun pong para malimit po yung system loss na tinatawag, ay nag-ibo na pong paagi ang National Power na pwedeng i-adapt sa Kasureco. Yun po yung SCADA, saro po yan. And then yung pag-upgrade naman po kan mga distribution lines, sabi na electrical post, i-upgrade din po yan para po ma-minimize yung mga tripping. Saro po yan sa mga factors that affect the system loss. Siyempre, kasama po rin yung budgetary dyan. Makakatabang po siguro pagdating sa inaapod na kung meron pa man na programa, may edap ko po yung mga programa na sabi ko nga sa 19 years ko sa power plant ng National Power Corporation, na acquire ko man po yung knowledge na pwede kong i-impart dito sa Kasureco. Salamat. Siguro thank you sir Sir na Flores. Tanan daw pagkakataon si Director June Cornelio para masimbag kung ano ang programa dahil yung pinakamayor saro yan sa pinakamayor na tututukan ta ining pagpapababa kang systems loss and pagpapalangkaw kang sa tuyang collection efficiency. Director June. Aliwata Diyos maray na aga po sa gabos sa haba kan sa kuyang terms na 7 years, kadakol akong inagihan na mga seminar and actual na paghiling kung paano papababaon, papalinigon, papakusugon ang sarong lugar. Ngunyan, ining sinasabing SCADA, nakulaon po ining project. Actually ngunyan, ikaw kitang SCADA, pero nasa mga substation talang. Ini ang dream ko poon ka ito sa kudngunyan. This is a very technical term na maaraman po kang mga konsumidores. Pwede po igding mahiling kung saan ang problema kan lugar. Kung didiskasyon ko po kaya ining halab detalyado, garo ini sarong television. Nang sarong lugar, mahiling mo kung may problema, saan ang brownout, saan ang may problema. Halimbawa, brownout duman sa upper, brownout digdi sa San Felipe. Iko po yan yung monitor system na nag-iilaw. Mahiling mo po dyan. Miski mayo pong tao na yaon duman, mamonitor kang engineering. So, ora mismo, maduman sa lugar na ito. Yan po ang SCADA. Halawi kong po ang proseso na maintindihan na gayo. Ngunyan duman sa pagpalang, hindi pong pagpababa ng ang rate. Yun na nga ni si Samuyang Rinisulbiran. Kaya ako naglansar ngunyan, tainagihan ko ni. Kang inot po, mahiling nindo, halang kawon baga si Reta. Ngunyan, ako mismo nag-iba. Kaji imirit ka ito, pasiring sa ERC, DOE, para hanapon technical and literal. Sutabang ninda kung paano talaga ini mapababa. Halawig na orulay, as in hararom na pag-intindi kang mga konsumidores. Taday ninda po ining gayo magigits. Arog kang uwisim. Ano yan uwisim? Maubos ang oras na ini. So, ang masasabi ko ngunyan, itong mga problema ka ito na harlangkaw na rate, ngunyan po mahilingin do, 6.43. Grinabaho mi po ini. Kami, kaya
kamungon yan. Ilingon nindo ang resibo nindo, hababaon po yan, sarong po yan. Iga pa nga na dyan yung 15. Kasi mga iba-iba po ang rate. Kung ispikar ko po ini saro-saro, maubos ko man, hirak man po kang ibang masunod. Pero ining hapot na ini, naresolveran mi po ini. And, pasiring pa po kami. Hinahanap ipang paagi na manormalize kung kayang mapababa, pabababaon. Kung anong may tao sa konsumidoros, itatauta. Kasi ang puso ko talaga nasa konsumidores. Ang duty po talaga kang sarong board director is an officer and yaong ka sa pag-monitor kang gabos na problema kang area mo. Kaya kung iguman ng sa uyang dakulang accomplishment, ini pong mahilingin do. Pwede mong ikuraho ini. Sa bilog na mga kooperatiba sa Bicol, ang naga, ang kasurikudos po ang pinakababa. Yan lang po. Maubos ko ang oras. Okay, Tabi Radyoman Manny, siguro baka may gusto pang sabihin si Director Jun for the last time para makapag-imbitar sa satuyang mga botante sa Naga North District. Yan, panguring mensahe, Tabi Director Jun. Kung anong ko po ini yung pagkakataon. Samantang dakulaon po ang oportunidad na ini na nahiling kita sa YouTube, nahiling kita sa FB, nahiling kita, nadadangog kita sa radyo, duwang radio station, makusugon po ang NX. And dinadangog talaga. Lalo na ining sa tuyang naka-anchor dyan na si Sherman Basa. Sige po, Tabi Director. Yaon sa imo ang linya para sa imbitasyon para sa election sa aga. Ayo po. Mag-amay po kita sa aga para magdara po kita ning may proseso po ba kung pag-abot lang duman ulos-tulos ka mo makabuto. Iko po duman yung mga empleyado ang kasureko kung daranin do ang ID, daranin do ang resibo. Pero number 1 na ina-advise ko po, magdara any ID with picture mas maray. And hilingon po ang pangaran nindo kung talagang kamong litihimo, talagang registrado kamong konsumidores as in nakalista. Then tatawang kamo ning lugar kung saan kamo mabuto. Kaya magdara po ning ID. And di po maglingaw na ibuto. Ining sa indong nahiling na si John Cornelio na may puso. Ngunyan duwa pa lang kami ni engineer. Ako engineer man, industrial engineer po ako. Pero duwa pa lang kaming John, di ka mo magbutong John. Cornelio is enough. Mani-disqualified kami duwa. Pero aram ko mga technicalities sa pagkandidato. Saro ini sa kuyang hindrance. Hindi ako ko nang to karon digdi. Salamat mga konsumidores, padagos po kamo. Okay. Balos. Pareho pa lang June. Junior talaga, mga guwapito mayan. Ewan pala. Siguro tarantaman ng pagkakataon sa huring pagkakataon tarantaman si June Buboy Palan, Buboy Flores, mas bistado sa Buboy Flores. Yan, sinaglalaban na direktor mo niyan sa Naga North District. Salamat kay Tukayo June. Sabi may the best win. Ako po si Casimiro Flores Jr. Garo inapod mala ako kaya yung motto ko, call to serve. Para din po masayang asa ko yung technical know-how pagdating dyan sa kalinya po kasi ang napo-course sa cooperative or the electrical na tinatawag. So, ako po may makinarya, naglulakaw-lakaw lang dyan sa tinampo. Ako po ay membro kang IIE, yung Institute of Integrated Electrical Engineers of the Philippines. Ako po ang the first ASEAN technician sa Pilipinas na hindi ko mapipaparasabi, ngunyan ko lang sinabi. Kaya kung hiling doon sa website sa Pilipinas, ako po ito, the first ASEAN technician and naging most outstanding electrical sa IEE and many more.
And also, I am a safety officer kang DOE kang panahon ko. 3 times na naging safety awardee. Kaya inagad ko po kung tutugutan nindo akong mag-service sa tuyang kooperatiba, Casimiro, ang pangalan ko po kayo sa luwas, Buboy Flores. Salamat po, Sir Ma'am Merbs. Okay, mabalos Tabi. Mr. Flores, engineer. Buboy Flores. And si Director June Cornelio ang incumbent director ng Tagalog District. Yan, tigna-try itang makontakt. Si Ma'am Melba. Melba Popane. Ayun na, nasa linya na si nasa linya na. Ma'am Melba Popane. Sabi ko kaya, gabos i-interviewin ta, no? Mga tugang uya po, ang saro pa sa kandidato bilang director kan North District, si Ma'am Melba Popanes. Good morning, Tabi, ma'am. Live na po kita sa programa. Good morning. Hello. Yes, ma'am. Si Manny Basa po ini. Yaman po si spokesman Riner po Pabukay. Asin mga kaibahan mong kandidato. Maray na aga po. Sige po, Tabi, ma'am. Maray na aga man, Manny. Yes po, ma'am. Naugma kami na nakaibahan mi ikagunyan. Tabi, kasamang Riner. Sige po, siguro pagkakataon nini para makaulay mo po ang sa tuyang mga konsumidor. Okay. Good morning, Manny. Good morning, Riner. Maray nga ni Riner, nakalamag pa ako. Dahil nga na yan. Just maray na aga po sa Indogabos na mga miyembros konsumidores asin paradangog kang DWNX. Sa liwat po, ako mapabisto ulit sa Indo. Ako po si Melba Ortega Popanes, taga Barangay San Felipe po. Propyong taga Naga, asing tubong taga Naga. Ako po dating empleyada kang Kasureco 2, nagtrabaho po ako. Nagserbisyo ako sa Kasureco 2 for almost 32 years, Manny. Rose from the ranks po, Tabi ako. Nagpuuna ako 1987 sa Kasureco 2 as clerk, then to secretary. Tapos sa finance department, nagi akong accounting clerk. Kang panahon, accounting clerk yan. Tapos na-promote naman ako bilang bookkeeper. After sa finance, na-transfer naman ako sa audit as technical audit section head. Pagkatapos na naman as technical audit section head, ginibo na akong area supervisor kang kanaman Magaraw sub-office. Diyan ako nag-retire kang 2019 at age of 53. Ang sa kuya po tabing agenda kaya ako naglaog bilang direktor kang Kasureco 2. Iyo po ang mga problema kang sa tuyang miyembros konsumidores. Inot po ang brownout. Mala nga ni pero ako naman sa kung nag-brownout kaya nakalamag ako sa Indo. Ning ano yan, ang lalong-lalo na brownout tabi sa upper barangays. Yan ang saro sa mga main agenda ko, ang brownout dyan sa upper barangays. Sa Panikwason, sa Carolina, and part of Akol. Sige po ang brownout dyan. Kaya nagngangalas po ako na igo na dyan 20 MBA substation. Ano ka sige pang brownout, ito pala hindi pasinda nakakabit dyan. Kaya ang pasinda sa Feeder 51. Kang ano yan, kang Del Rosario substation. Pero po, sakaling ako makalaog, hihinguwaon ko. Hahaputon ko ang Kasureco 2 kung pwede sindang i-transfer sa grabe po, 20 MBA. Dapat nga ni 26 barangays, pwede dyan mailaog sa ano yan, sa substation kang San Felipe. Pero po iyan po, in preparation po iyan kang expansion kang upper barangays. Halimbawa, magbugtak ning kung anong mga ano pang ilalaag dyan sa upper barangays. Ano po yan, ang 20 MBA substation, nakaabang na po yan. Then, ang second po na agenda ko, iyo ang sa mga private subdivisions na dahil pa na ito turn over sa Kasureco 2.
tatabangan ko po sinda na mapadali para po ang pag-transfer kang private subdivision sa Casureco 2. Ako na po ang matabang sa inda para mai-transfer sa Casureco 2 para dahil na sinda problema. Kung ano man ang mga problema kang member, kang mga residente dyan sa Casureco 2. Halimbawa, pag nagbo-brown out sinda, di madali ang pag-responde. Halimbawa, kung ang problema transformer dahil na irarason sa inda, nasa developer. Kaya tatabangan ko po sinda ka iyan. Ang pantulo po, iyo ang sudurulok po. So gusto magboto sa kuya o kung kisay man pong kandidato ninda, nagahapot po sinda kung namayo na sa indang magurang, paano maita-transfer. Igwa nga ning nagsabi na nadidipisilan sindang magpa-transfer sa kadakol da ang rekisito. Sabi ko da iko, ako na lang matabang sa inda. Ang saro nindang requirements palan, notarization. Sabi ko, sige, tatabangan ko lang kamo sa igwang legal counsel ang Casureco 2. Papakiulayan ko po na kung pwede, ilibre na lang iyan. Hello? Iyo po, iyo ma'am, habang nagkataram ka po, may picture ka digdi para mabisto ka man ka na publiko. Igo lang po ning kahaputan si kasamang Renier. Go ahead, kasamang Renier. Sige po, may hapot lang po sa lado kang Casureco 2 sa paagi ni PIO, Renier Bukay. Sabi sir? Okay, go ahead, kasamang Renier. Iyo. Mayong audio. Sige daw tabi. Wala lang. Sige ma'am. Siguro ako ang mahapot na lang ang oras. Mayong audio tabi kasamang Renier. Tabi mani. Oo. Kung pwede tamay nagahalak sa kuya. Sige lang. Okay, saro na lang pong kahaputan. The same question. Digdi po sa satuyang kandidato. Ma'am, nadadangog mo po ako. Sige, Ma'am Melba, okay. Ang hapot po sa bago. Sige, tabi kasamang Renier ka na. May boses ka na? Okay. Okay, sige. Go ahead. Nadadawag na ma'am. Sige, daw Renier. Sige, Renier. Go. Okay po. Yan. Pareho man po kang kahaputan ko. Hindi sa duwaming kaibanan ni sa opisina kang Casureco 2. Duwata naglalaban ng direktor, hindi sa Naga North District. Kung ano po si programa kang nagkakandidato ngunyan direktora hindi sa Naga North District na si Ma'am Melba Pupanes. Ano si programa niya para mapababa ang systems loss and mapalangkaw ang satuyang collection efficiency? Hello, Renier, ko na intindihan. Sige po, ita-translate ko tabi kasamang Renier. Ang question po sa parehas mo kandidato, sabi ni kasamang Renier, ni PIO, ano ang programa mo para malesen po ang systems lost kan Casureco and mapalangkaw ang collection efficiency kan kooperatiba? Maray man tabi, nahapot iyan ni Renier. Dati ko man iyan base sa sakuyang eksperyensya bilang area supervisor dati ka ito sa Casureco 2. Area supervisor ako kang kanaman magaraw sub office. Saro yan sa mga obheto na mapalangkaw ang collection efficiency. Dapat may programa, dapat ang sarong may programa, dapat ang sarong mapababa ang collection mapalangkaw ang collection efficiency. Dapat sa mga may mga utang tabi money. Hello. Sige po, go ahead. Nadadangog ka po. Opo. Dapat sa may mga utang tabi money yan dyan sa mga collection sa collection ninda sa collection area na dapat isegregate ninda itong dakulo ng utang, hilingon ninda ito na hilingon dapat ninda kung siyang pinakadakol na utang, dapat masingil iyan. Tapos iyan sa tungkol sa systems loss tabi, dakulon talaga yan
dakulon talagang mga problema. Yan ang pinakadakulang problema sa Kasureco 2, yan tabing systems loss na yan. Sa kuyang experience ka ito, ning dakulon kitang households na disconnected, pero nakikikabit sa nakikikabit sinda sa kada household na kataid ninda. Igwa po dyan sa Kasureco 2, ning section na iyo ang iyo ang nagdadakop. Igwa sinda dyan task force na dapat dakopon ninda, iyan mga nagdadaraya na iyan, ang mga miyembros konsumidores. Dapat nga ni giraray, buhayon giraray itong mumok na ninda ka itong itong task force, anti-pilferage task force tabi mani. Igwa kaiyan dati ang Kasureco 2, pero sana ngunyan igwa pagiraray para ma-minimize ang system loss. Na tapos igwa ang Kasureco 2 katong sina-follow na sakaling ako ang makatukaw, i-enforce ko ulit yan. Aapodon ko ulit ang departamento, ang section na iyo ang nakatask dyan sa sa programang iyan. Pero ini talagang collection efficiency, iyo talaga yan ang dapat kang Kasureco 2. Takatupo, bako man sa yan, kanya ako sa kanaman magaraw sub office. Kami po ang pinakahalangkaw dyan sa collection efficiency. Po, tinataanan ning priority itong mga disconnected na naaaraman na nakakabit sinda, tapos nagkukonsumo pa, pero nasa records na disconnected sinda. Iyan dapat daininda yan, itolerate na arog ka iyan na ninda. Dapat i-check ninda ang kada account. Sa madaliun man lang yan, Manny, ang mga accounts ng mga member consumers sa kada area. Sa man lang kitang collection offices na iyo ang iyo ninda yan ang talagang iyo ang talagang trabaho ninda yan. Opo. Yan mga disconnected. Okay. Dapat halangkaw talaga ang ninda. Tangunyan ning garo hababa ang collection efficiency ngunyan kang Kasureco 2. Sige po. Totoo lang na marita ko talaga yan, hababa ang collection efficiency ninda. Opo. Ang dalan ko yan Gabus Manny, tabilang dating empleyada kang Kasureco 2. Dakula siguro ang maitatabang ko sa inda. Sakaling ako iilihir ulit bilang ilihir bilang Board of Director, representante kang Naga North District. Okay, ma'am. Iyo po. Garusibot ka talaga, ma'am. Garusibot ka. May oras lang po kayang intended, so nakalaog naman sa imong mensahe. May masunod pa po kaya. Ma'am, thank you sa oras natin na mo. Kasama ng Renner. Ayo. Ginibong mi po ang pagi. Okay. Mabalos tabi, ma'am. Thank you, Manny. Okay. Thank you, Renner. Mabalos sa mo, ma'am. Okay, thank you. Kasama ng Renner. Hindi ko aram kung paano puputulon kayaan. Kumbaga, pinabuelo ta si Ma'am Melba. Pupane. Sige, tabi, kasama ng Renner. Okay, yan. Thank you, kay Ma'am Melba Pupane. Isusunod na giraray, tulos si Director Borja, baka maapudan. Sige po, try ta. Si Director Borja, saka si naglalaban na Director Monyan. Dating Director Borja, saka si Sir Manny magpantay po. Ayo po. Bago kay Director Borja, baka igwa ka pang mga announcements. So bago nadadangog ko si Ma'am Melba, halangkawon daan. Ano reaction mo digdi? Halangkawon ang system lost kan Kasureco. Igwa siyang statement na araw kaya.
Okay, yan. Siguro, madalion lang, Simbagonta, apprehension team, itong anti-filterage campaign kang Kasureco to, nagpapadagos po yan. Dahil man kita nagpundo, kaya lang ang gusto ta mas mapababa pang marayan sa tuyang systems laws. Target pa, single digit, sa maarabot na mga bulan, taon, and mamantinir tayo na hababaan sa tuyang systems laws and mapalangkawan sa tuyang collection efficiency. Yan, itawag ko muna kay Ma'am Joanne sa banal. Sige po, ito mga instruction. Manunungod po, after kang election, tabi Radyoman Mani, ang sunod tang kakasibutan ining papaabuton pong annual General Membership Assembly. Yan, any update po, Ma'am Joanne, manunungod po sa ago. So, makakaigwa po ding 36th Annual General Membership Assembly sa Disyembre 2. 9 o'clock AM. So, ini-encourage ko po na magpartisipar kamo ang mga member konsumidores. Magrehistro asin manggana po ni mga darakulang premyo. So, igwa pong mga cash prizes, igwa pong other consolation prizes. Ini lang po, may online registration po kaya kita sa mga area offices. Mapaluwas po kami kayan probably po sa Lunes, saka may online registration po. Ang importante po digdi, magpartisipar kamo. Magrehistro, iniimbitaran mi po gabos ang mag-attender, hybrid po ini. So magkakaigwa din pong mga raffle prizes. So Monday po, ma-announce po kami. Okay, yan. Thank you kay Ma'am Joanne sa banal, sa sayang updates, manunungod sa AGMA. Siguro sa masunod na mga programa or maipopost naman tulos yan sa tuyang Kasureco to Facebook page, manunungod po sa update sa AGMA. Yan, ilawag na si dating Direktor Carlos Borja. Yan, available na sa dyan. Sige po. Mr. Borja, yaon na? Tama? Oo. Sige. Dahil pa na busy line kaya? Busy line si Mr. Borja? Oscar, sorry. Oscar Borja pala. Tabi Radyoman Mani. Kung nagkantabay si Director Oscar Borja. Busy pa. Siguro try ta si Sir Manny magpantay from Bombon. Para matry tang makaulay. Ang problema kang number ni Sir, kulang saro. Kulang saro. Kaya isunod tabi kasama Radyoman Ray, kung masisirip mo yan dyan pigpasa ko, anong apelyido kaning sarong kandidato ta? Flores? Kulang saro. Ini na lang sunod, Mr. Flores ini, kung tama ako tabi kasamang Renner, Ma'am Joanne. Mr. Flores, tapos na po. Tapos na? Sige. Magpantay na lang, magpantay. Kung di kulang saro, si number niya, medyo sa pagsurat lang. Yan. Yan, itry ta manggiraray, makontak si Director Raymond Hermie Orjada. Maimbitar. Si Director Orjada baka makontak. Okay. Yan sa ibaba tabi Radyoman Ray, si Director Orjada. At least makuha ta lamang ang sayang imbitasyon sa paabuton na eleksyon saga. Kasamang Renner, medyo suod ang oras ta. Kaya sige, kung igawa ka pa dyan ng mga announcement, medyo nagbibisi ang linya kang iba niya itong nakukontak mo niyan. Pero garo si Director Hermie Orjada, Smart Globe, okay. Lalo ko na ang linya ni Director Orjada, sir. Live po kita sa DWNX sa programa kan Kasureco with the PIO kasamang Renner po Pabukay. Good morning. Yes po. Ay, good morning. Yes, good morning. Good morning po, everyone. Sige po, habang nagtataram ka po, may picture ka para mas mas gwapo sa publiko. Sige, tabi Director, sa imo pong imbitasyon sa aga na po ang eleksyon sa Kasureco 2. So sa tuloy po mga konsumidores, digdi sa Banwaan kan Magaraw, District 7, Director,
Director Raymond Odiada. Gusto ko po magpaabot ng pasasalamat po sa inyong padagos na pagsuporta sa Sakuya bilang sa inyong direktor. Aram ko na kadaklan po sa indo yung maugma sa bayata na magkakaugo po girari kita ng eleksyon sa halipot sa nakayang panahon ang Sakuya pong inot na termino. Alagad ang kinakaugma po kang kadaklan na mayo pong naglaban sa indo po direktor. Kaya po sa aga magkakaugo po kita ng eleksyon kung may oras po girari kamo natawan po ng oras ang pagboto sa kuya po dakulang utang na buot po ini sa indo. Alagad sabi nga ni po kang opisina, gano'n na po ang sa indo direktor kaya ipapadagos po ang magayon na serbisyo, ang pagiging aktibo po sa Satuya pong mga konsumidores. Sangarik po masolusyonan po ang mga problema na dapat pong masolusyonan at sinipadagos po ang programang kamamaray, lalo na rin po dito sa Satuya Kooperatiba sa Kasureco. Ayo, Director, kaipuhan mo ang boto daw saro. Yes po, sarong boto po. Ako na lang to. Pero mas magayon na magpartisipar po ang mga Satuyang konsumidor. Congratulations. Salamat po, Sir. Good luck po sa Satuyang mga kandidato sa Naga North asin po sa Bombon District. Okay. Mabalos tabi, Director Odiada. Kasamang Renner, kulang kita sa oras kaya pinabilutan na si Director. Igwa ka pang hapot sa iya? Okay. Okay na. Bayan na naman, Odjo. Sige, pabilohon ta na si Director Odiada. Nag-imbitar lang. Go ahead, Kasureco 2. Tabi, kasamang Renner. Sa ibang aapudan, Tabi, Radyoman Ray, baka masiirip mo dyan sa pigpasa ko. Sige. Mayo. Dahil po nakukontak si iba. Pasensya na. Ginibumian paagi. Kundi... Yan. Okay. Go. Yan, okay na. Malinaw, Tabi Radyoman Mani. Sige na. Dahil ko na pinasa. Ito nagkakaproblema lang kita sa signal. So, nagigibuhan pa manin paagi. Thank you kay Director Raymond Odiada. Magaraw. Congratulations in advance. Yan, dahil mayong kalaban. Siguro i-try tagiraray makontakt si dating Director Oscar Borja. Yan, sorry, si dati may kayang katrabaho ka opisina, Carlos Borja. Yan. Pambira, nasasanay kita. Yan. Baka magibuhan ta ni paagi or kaya makontakta giraray si Sir na Manny Magpantay. Yan. Nyaw na sa technical, Tabi, Radyoman Ray, ang sarong number. Okay. Kisi say number ni Tabi. Sir Magpantay. Anong first name ni Mr. Magpantay? Emmanuel Sayat Magpantay. Sige. Pero mas bistado ata siya sa Manny Magpantay. Ay, iyo, garo bistado. Garo classmate yun sa UNC. Yan. Kunday ko napapasada. Okay. Kung available, Mr. Magpantay, nag-upload na po. Nagko-connect na po kami sa imo. Madali na pati ang oras ta kasamang Renner. Okay, yan. Siguro habang tigo-kontakta po si Sir Manny Magpantay or si dating Director Oscar Borja, papagiramdom kita, nag-iimbitar kita. Sa aga na po ang eleksyon, special district election sa tulong distrito po, ang Satuyang Kooperatiba, and Naga North District. May voting center kita dyan sa Santa Cruz Elementary School, Barangay Abella, mga taga-Barangay Abella, Santa Cruz, Igualdad, Sabang, sa may supermarket, Bagong Bayan. Yan pong yan mga barangay na yan, Abella, Santa Cruz, Igualdad, Sabang, and supermarket. Maboto po kamo dyan sa sa Santa Cruz Elementary School. Si mga maboto man sa Camarines or National High School, Peña Francia Avenue, Naga City, si mga taga Bagong Bayan Norte, Bagong Bayan Sur, Liboton, San Felipe, Calawag, San Francisco, Dinaga, Peña Francia. Si mga maboto man sa Pacul Elementary School, Barangay Pacul, Naga City, si mga taga Pacul and Carolina, Panikwason. Yan. Yauna si Mr. Magpantay. Okay. Ilalaw ka tapungon yan si Mr. Manny Magpantay. Maray na aga, Tabi, sir?
Yes sir, marinaga po sa inyo and sa mga paradangog ng programa. Okay, live na po kita sa DWNX and Facebook live man kan Kasureko 2 with Mr. Rener Pupa Bukay asin gabos pong mga empleyado niya na nag-aasikaso kang eleksyon. Go ahead po Tabi. Ako ang tapo ang pagkakataon na ini para sa imbitasyon asin iba pang mga patara-tara. Yes po, ako po si Manny Magpantay. Saro man po akong dating konsyal kan Banuan kan Bumbon. And dati man na broadcaster at present, saro po kong regular permanent teacher kan Department of Education digdi sa Kamsur. And ato po, nag-formal, dalagan kong direktor kan Kasureko digdi sa Bumbon District. And dinahagad ko po sa umilding pakiulay at sa kuyang mga kababayan na suportahan man po tabangan ang sa kuyang kandidatura and na kaisipan ko po na magkatabang man sa satoya mga consumer, member, owner, digdi po sa Banuan, kang Bumbon. Sabi nga po kayan, ang sa kuya sanang mai-ofrecer, iyo po ang serbisyong walang iwanan. Dahil po ang iba kaya, mapatirin dyan, tapos mahali man sana. Okay. Iyo po. Tabi, kasamang Rener? Yan. Siguro ihaputa tabi radyaman Manny kay Sir Manny Manny Magpantay ining kaputan taman duman sa mga na-interview ta ko na aga kung paano mapapababa ang systems loss and mapalangkaw ang collection efficiency. Pag-abot po din sa mga systems loss, hindi po siyempre dapat maging marigmat ang sa yung mga pag-iriba hindi po sa mga konsumidores niyato na posibleng igwanin na ginigibong po yan. Sabi nga, focus sa ilang mga metro. Diri man po itong mga illegal connections sa kung iba man. Siguro po digdi sa samuyang Banuan medyo masasabing kulang man ang arugan mga illegal connections. But then, taro po ko matabang sa ngani pong ma-monitor man ang kung igwaman na mga araw kayo ng mga bagay panganin mapababa ang systems loss kan kooperatiba. Okay, very well said. Tabi, kasamang Grenier? Sir Manny, sa oras na tinawag sa tuya, Mabalos Tabi. Good luck po, good luck, Mr. Tabi Radyaman Manny, kung busy siguro si dating director Oscar Borja, pero nagtatry man kita mag-call. Yan. Yeah. Mabalos Tabi, Mr. Magpantay. Thank you po. Thank you very much po sa time. Apo. So, yan. Nadangog tapuan boses ni Mr. Magpantay kan kandidatong direktor sa Bumbon. And si Mr. Borja, pag data na kontak, baka dumanan ko na lang. Masupog man ki Mr. Oscar Borja. Tabi, sige. Tabi, sa mong pinali. Tabi na Manny, ilawag ko po ining mga voting center, and mga barangay na kaipuhan magboto, under kaining presinto kaining naunduman po sa Bumbon Central School. Barangay San Antonio, San Francisco, Siembre, Santo Domingo, San Isidro, and Barangay Pagaw. Saro man lang pala ring voting center. Sabi radyaman man. Okay. Sa Magaraw, dawa mayo pong kalaban si incumbent director Raymond Hermie Odzada. Ang venue po sa Magaraw Central School, Barangay San Isidro, Magaraw, Camarines Sur. Sigabos po ng mga barangay kang Magaraw municipality kang Magaraw, Tabi Radyaman Manny. Okay. Sa liwat, nag-iimbitar kami sa gabos po na konsumidores, member consumer owners, kang tulong distrito, ining Naga North District, Magaraw and Bumbon, sa aga po, November 11, 2023, aldaw na Sabado, magboto po kita, duman sa mga voting centers po na sa tuyang naipaluwas Kasubago. And halat mi po kamo, ang start po kang sa tuyang pagboto 8 AM to 3 PM. Pag 3 PM na po, o lampas na ng 3 PM, tapos magduman pa po kamo sa mga voting centers o sa mga presinto, dahil na po kamo papabotohon kayan. Magdala po ng valid ID,
mas magayon kung dara po nindo si ID po mismo nindo sa Kasureco 2. Yan. Okay. Okay na, tabi radyo man. Ayo. Yun na po. Mabalos po and good luck sa tuwa pong mga kandidato. Kay Ma'am Joan, salamat. Sige, mapaaram na po kita kasamang Renel. Okay po, sa ngaran kang manemento kang Kasureco 2, sa pamayo kang Samuya Acting General Manager, Engineer Edgardo R. Piamonte, and syempre sa pamayo kang sa tuyang Acting Board President, Director William D. Basmayor, ini po si Renner po Babukay. Salamat po and God bless po sa kabos. Mabalos, yan po ang programa kan Kasureco 2. Si Director Borja, nagtry po kaming nagkapirang beses, sabi Director Oscar Borja, dating direktor, kandidato giraray. Bueno mga kasama, yan po ang presentasyon. Masunod na presentasyon kan programa kan Kasureco 2. Masunod na UNC with Kenji Hemenea. Thank you sa sendong oras. Sa lado teknikal niya, ako po si Radyoman Ray Gomez. Ako po si Radyoman Manny Basa. Tatak Arimen, Radyo mo Nationwide. Next electric cooperative is Kasureco 2. Kasureco 2 is the recipient of the Golden Daguitav Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Kasureco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award, Platinum Seller Award, and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m.
at the Calabanga Bumbon Sub-Office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma Sub-Office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Caso Reco 2, serving better for you.